Chauca, chauca, Christian Sie. Sä oot kotossa ystävä. Kun sä voi olla, että ikka kotos, praegu sä ei saa ju kuskil mõjal. Aga, äkki sä tahaks olla kuskil mõjal. Sügisel näiteks. Kumma sa valid? Kui sa valid selle? Või sa valiksid selle? 500 eestast sügiseks kruisile. Äge, kui sa oled äge. Kui sa tead ägedaid eestlasi, siis jaga seda videot. Kirjuta mulle ja las kõik kirjutavad mulle ja ma räägin sulle ühte asja. Väga huvitavat asja.